Kıpçak küüyü sovetin sıradakı oturuşun iş sırasına girdi 11 soruş. Baş onnardan küüyün büceti 2023-cü yıla. Kıpçak küüyün primarı Oleg Gorizan hem sovetin azarları çizgiledilär, ani maasuz transferlär lääzım dooru pay edilsinnär. Gelän yıla bizä genä teklif ederlär, ani 662 bin ley kusur vermää bizim uşaklara. Büün sovetniklär bu işi kabletmedilär. Da o 662 bini, angısı ortalama düşer bizim uşaklarımıza, biz onu da koyduk bücetä. İkinci, ne bizim sölendi büün, ani o para, ani veriler в виде материальной помощи insannara, geçer, ani rayonnardan, onu vermää primariyalara Gagauziyada. Neçin primariyalar insannara taa yakın. Onun için biz danıştık, hem danışacez bizim deputatlara da, ani o fondu 5 milyon ley pay etmää insana görä, kişi başına görä küülerä. Üçüncü, bizim дорожный фонд, nicä biz deeriz, bizim Gagauziyanın fondundan gelmeer bir kapeyka. Onun için te bu üç teklifimiz, angısına oldu. Bän umutlanêrım, ani deputatlar bizi işidecek. Buna bakarak, sovetin azarları aldılar karar yazıylan danışmaa Gagauziyanın bakınnık komitetinä, Halk Topluşuna hem dä ayırı Kıpçaktan deputatlara. Da bän çıktım предложениеylan yapmaa iki kiyat, обращение, bir ispolkoma, bir dä deputatlara Народное собрание. Baksınnar enidän ispolkom da yapsınnar, dooruluk olsun. A deputatlara isteerim sölemää, sölemää diil, попросить etmää, ani olmasaydı dooru распределение, te o para ne düşer uşaklara bütün bizim Gagauziya, голосовать etmesinnär. Kıpçak küüyünün bücetini 2023-cü yıla sovet kabletti. O tutêr 35 milyon 919 bin 300 ley. Oleg Dologla, Leonid Tarfanov, GRT haberlär. Против? Воздержались? Принято единогласно.